Tus ntawm no kuj yog tus uas kuv tos tos saib tshaj plaws. Peb cov Hmoob nyob rau sab uas Nab Lam Kaus Hais ntawm no kuj yog nyiam nyuj sib nraus tshaj plaws li. Hnub no kuj yuav rov qab sib cog los mus saib nyuj sib nraus nyob rau sab Nab Lam Kaus Hais dua ib zaug ntxiv. Kuj yog hnub tshiab ntawm uas lub 3 hlis ntuj no na. Npaj saib yuav nrau mus zoo li cas, rau qhov hnub no kuj yog tib co me nyuam ntsuag nyuj nto hlua nyuj kiag xwb. Hnub no tsis tshua muaj nyuj loj tuaj. Hnub no pom ib co me nyuam hlua nyuj uas nto kiag nto kiag hlua nyuj yog xuaj coob xwb. Npaj siab saib ho yuav nrau mus zoo li cas rau qhov nyuj kuj tuaj coob tshaj plaws li. Xws li tus ntawm no kuj yog cab tuaj nyob rau sab Mos Oo tuaj rau tim sab Nab Lam Kaus Hais tim no. Tuaj tim Mos Oo tuaj rau ntawm Nab Lam Kaus Hais ntawm no ces tuaj tsheb cav ces kuj yog tuaj li uas 15 nyuag nas this ntawd na, 15 has 20 tawm nas this ntawd. Ces kuj yog tias cov niam txiv pej xeem nyob sab tim Mos Oo kuj yog hais tias cab nyuj tuaj tso rau tim no thiab. Tus no kuj yog tuaj nyob rau sab tim Mos Oo tuaj. Loj zoo nkauj tshaj plaws li, tab tom rog hnyo txog ntu uas txawj txawj txog ntu uas muaj muaj zog ntag. Tsis loj tsis rog tab tom zoo zoo nkauj na. Kuj ib nyuag pov taub zog lawm tab sis mas kuj yog hais tias ntxim uas yuav txawj thiab, rau qhov tias tus nyuj kuj loj zoo nkauj tshaj plaws li, zoo nkauj kawg nkaus li. Nyuj txho dub dab na, zoo nkauj tshaj plaws cov nyuj nyob rau sab uas Mos Oo tuaj. Sab tim peb ces lawv kuj tu nyuj coob tshaj plaws li thiab na. Npaj siab saib ob peb hnub rov qab txog, lawv tso nyob rau sab tim peb Mos Oo kuv yuav coj peb mus saib dua ib zaug ntxiv thiab. Ho yuav los mus sib cog saib rau tus ntawm no. Tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj uas yuag tsis tsawg tab sis raws li kuv tiv tam saib los mus kuj yog hais tias txawj tshaj plaws li na. Zoo nkauj kawg nkaus, kub loj tshaj plaws li. Tu nyuj ces xav tu cov nyuj muaj muaj kub li no xwb na. Cov nyuj muaj muaj kub li no ces tu cais maum los lawm hnub tau me nyuam los yuav zoo nkauj. Tu tau ib tug nyuj kub loj loj li no ces muaj siab tu kawg nkaus li, rau qhov tias xav tu yuav nws cov me nyuam thiab ces kuj yog hais tias nquag tu kawg nkaus li. Nyuj loj muaj kub ces li tus no na, tus no kuj yog ib tug nyuj uas muaj kub tshaj plaws li, kub ces yeej loj nkhaus vos li qhov nej pom no xwb ntag. Kub zoo nkauj tshaj plaws tus nyuj ntawm no. Txuas ntxiv ntawm no mus kuj yog ib tug nyuj dawb txho, zoo nkauj tshaj plaws li thiab, kuj yog tuaj nyob rau sab Mos Oo tuaj ib yam nkaus li. Ces niam txiv pej xeem uas nyob rau sab Mos Oo kuj yog hais tias nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus li thiab. Hnub no lawv tso nyob rau sab Lam Kaus Hais tim no ces kuj yog tias cab tuaj ua pawg ua lug li no ntag. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab tus nyuj ntawm no. Lub caij ntawm no nyuj thiaj li ib nyuag yuag zog li qhov nej pom no. Tab sis mas kuj yog hais tias tab tom txog ntu uas nws muaj muaj zog thiab xwb, rog rog ces ho tsis muaj zog lawm thiab. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tus ntawm no kuj yog tus uas kuv tos tos saib tshaj plaws. Tus ntawm no raws li kuv tiv tas los mus kuj yog tias txawj tshaj plaws li. Ces niam txiv pej xeem nyob rau sab Nab Lam Kaus Hais ntawm no nyiam tshaj plaws li na. Lawv hwm tshaj plaws li tus nyuj ntawm no. Tus nyuj ntawm no raws li kuv tiv tas los mus kuj yog tias nrau txawj tshaj plaws na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Raws li kuv pom nrau los mus kuj yog hais tias tsis swb ib zaug li. Los mus sib cog saib rau tus tom no. Tus tom no kuj yog yuav nyob rau sab Pha La Vej los, kuj yog hais tias tau nrau swb lawm thiab. Cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj saib coob tshaj plaws li. Kuv mas ntsia tib ib sij nqaij, ib thooj plaub sij nqaij ib thooj plaub xwb tus no kuv ntse ne. Yog puas tab nws txhob ncaim dab no kuj tsis paub hais tias xyov tus twg yog tus yeej tus twg yog tus swb. Tab sis mas nws ncaim dab kiag ces tus tod thiaj li tau nkaug los mus lawm. Kuj tsis tau paub tias xyov yog au theb mus xyov tus twg yog tus yeej tus twg yog tus swb li na. Tab sis nrau los mus ces tus no ib nyuag ncaim dab zog lawm. Thaum puas tab nrau no ces ua rau tus no ncaim dab me ntsis ces tus tod nrau los mus ces tus no thiaj li thaub qab swb lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb kev saib nyuj sib nraus kuj los xaus li no. Sib cog mus tsev nroo ntws li qhov nej pom no lawm, peb mam li sib cog mus saib dua lwm daim.